Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕгӕн райдыдтой йӕ сӕрмагонд фембӕлдтытӕ нӕ республикӕйы районты цӕрджытимӕ. Фыццаг ахӕм мадзал уыди Алагиры районы Мызуры. Культурӕйы хӕдзары ӕрӕмбырд сты Мызуры, Нузалы, Нары, Зӕрӕмӕджы, Цъӕйы, Уыналы, Зынцъары, Холысты, Цъамады ӕмӕ Дагомы хъӕуты минӕвӕрттӕ. Алчидӕр сӕ бацыди йӕ фарстаимӕ ӕмӕ йӕ курдиатимӕ. Зыдӕй райдай, нӕ бурон ортӕ фале нӕ махмӕ линитӕ, электролинитӕ, нӕ подстанцитӕ тынг бирӕ и. Оллаг Мызур, дӕ хъӕу. Адӕм дзы гыццыл и, фӕлӕ адӕм дзы цӕрынц. Зӕронд адӕм, молодойтӕ дӕр цӕрынц. Ӕмӕ йӕм участок нӕй. Электроснабжающий участок, мӕнӕ чи обслуживать кӕна, Мызуры нӕй. Ахӕм фӕндӕгтӕ раджы дӕр никуал уыди. Нӕ фӕндӕгтӕн барӕсугъд кодта. Детсады куыстон, скъолайы дӕр куыстон, яси дӕр. Мӕнӕ ӕртӕккӕ цы ремонтытӕ скодтой, афтӕ уже много лет не было. Наводнение куди второй азы, вот хид ахаста, ӕмӕ иу участок засорить кодта канализационный участок. Мӕнӕ ӕрцыдысты, федтой йӕ горӕтӕй дӕр. Мӕ загътой, скӕндзыстӕм. Второй азӕй абонмӕ нӕ нӕ бандзӕвдтой. Ӕмӕ йӕ рахъуыды кӕн, иуылдон мӕнӕ девятиэтажнитӕ сты, хӕдзӕрттӕ многоэтажнитӕ сты. Мӕ иуылдӕр калынц ӕрдондонмӕ. Фӕсивӕдӕн куыст нӕй, мӕ иу гыццыл куысты бынӕттӕ нӕм куыд фӕзына, фӕсивӕд дӕр кӕм кусой, уымӕй тыхсынц фӕсивӕды тыххӕй нӕ зӕрдӕ риссы. Адӕмы курдиӕттыл кусӕг пунктмӕ цӕрджытӕ хастой сӕ хъаст, сӕхи фыстой сӕргълӕууӕгимӕ хицӕнӕй фембӕлыны номхыгъдмӕ. Безусловно, все вопросы. Ӕнӕмӕнгӕй ӕппӕт фарстатӕм дӕр уыдзӕн хъусдард. Республикӕйы сӕргълӕууӕг алы курдиаты ӕмӕ хъасты тыххӕй дӕр уынаффӕ рахӕсдзӕн, ӕмӕ сыл цалынмӕ куыст не рцӕуа, уӕдмӕ сӕм нӕ цӕст дардзыстӕм. Ӕнӕуый та адӕмы фылдӕр тыхсын кӕнынц социалон фарстатӕ, уынгты цырӕгъты, ӕнӕхӕдзар куыйты, доны ӕмӕ ӕндӕр хъуыддӕгтӕ. Ӕмбырды сӕйраг фарстатӕм рахизыны размӕ Лагеры районы сӕргълӕууӕг дзуры, афӕдзы мгъуыдмӕ районы цы конд ӕрцыди, уый тыххӕй. Ӕрмӕстдӕр иумӕ райсоммӕ нӕ районы ӕртӕ хиды конд ӕрцыди иу афӕдзмӕ. Ӕз нӕ хъуыды кӕнын, ӕмӕ ахӕм хъуыддӕгтӕ ӕрцыди нӕ районы мидӕг. Ӕз дӕр акуыстон къорд азы. Уӕдӕ рӕвдауӕндон, ног рӕвдауӕндон, фӕндӕгтӕ, Фиагдоны донкультуры, газ бауагътам коммӕ. Уыцы хъуыддӕгтӕ дзурӕни республикӕйы цӕ уыдон та уӕхӕдӕг хъусут. Изӕр хорз уӕд. Арсен бирӕ хорз ныхӕстӕ загъта, фӕлӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй абоны айзӕр аныхас кӕнӕм. Фарстатӕ бирӕ и. Цыдӕртӕ дзы конд ӕрцыди, фӕлӕ ма бирӕ фарстатӕй кӕцытыл кусын хъӕуы, уый тыххӕй ӕрбацыдыстӕм абон ардӕм. Мӕ ме мбӕнӕ нӕ хицауады, нӕ правительствойы сӕ фылдӕр дӕгам сты, министртӕ сӕ фылдӕр. Мӕ цы фарстатӕ уа, уыцы фарстатӕ уӕ бон раттын уыдонмӕ дӕр. Ӕз дӕр сӕм сӕ ратдзынӕн. Нӕ фарстатӕй сӕ тӕккӕ райдайӕн дӕр Уӕлладжыры комы цӕрджытӕн иу уыдзӕни ӕвӕццӕгӕн дӕр куыстон бынӕттӕ самал кӕнын. Уымӕн ӕмӕ ӕртӕккӕ Мызуры фӕсивӕд, кӕд бирӕ дзурын хатырбадт, Мызуры фӕсивӕд кусынц мӕнӕ Зӕрӕмӕджы ГЭС арӕзтады. Ӕмӕ куыд зонут, уымӕ гӕсгӕ Зӕрӕмӕджы ГЭС арӕзт дӕр кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны. Ӕмӕ мах ӕртӕккӕ фӕсивӕдӕн куыстон бынӕтты кой куы нӕ бакӕнӕм, Вячеслав Зимиханы фырт, уӕд, ӕвӕццӕгӕн дӕр, нӕ райсомы бон зындӕр рауайдзӕнис. Программӕтӕ скодтам нӕ республикӕйы. Куыд хъуамӕ цӕуа нӕ экономикӕ дӕр, нӕ хъӕууонхӕдзарадон куыст дӕр, нӕ промышленность дӕр, цӕмӕй куысты бынӕттӕ фӕзына, уый. Ӕмӕ алкӕмӕн дӕр уавӕртӕ уыдзӕни. Фыццагдӕр та нӕ зӕрдӕ дарӕм, мӕнӕ нӕ хохаг хъӕутӕ, цӕмӕй цард бацӕуа йӕ ууыл. Ӕмӕ уый тыххӕй кӕндзыстӕм фӕндӕгтӕ дӕр, цӕмӕй адӕм адӕмы фос дарын кӕй фӕнды хӕхты, йӕ уыдонӕн уыдзӕнис уӕлдай уавӕртӕ, мӕ сӕ бон кусын цӕмӕй уа, уый. Ӕвӕццӕгӕн ӕрхъуыды кодтат, фарон скодтам Уӕлӕходы хъӕумӕ дӕр, фӕндаг Уӕлӕходмӕ, мӕ дзы фос дӕр дарын райдыдтой, ӕмӕ ма дзы дарддӕр дӕр и зӕххытӕ бирӕ. Ӕмӕ кӕй фӕнды кусын, йӕ уыцы зӕххытӕ уыдонӕн раттын хъӕуы. Ӕртӕккӕ дзы ток дӕр бауадздзыстӕм Ходмӕ, мӕ йӕ уыцы комы, йӕ уым уӕллаг Бызурмӕ. Ног хъӕуы уымӕл ссӕуай уӕд комы, йӕ уыцы зӕххытӕ байуарын хъӕуы цы адӕмӕн, фос дарын кӕй фӕнды, уый. Йӕхи куыст йӕ бон кӕнын кӕмӕн нӕу, йӕ зӕрдӕ агуры уый, уыдонӕн та ххуыс кӕндзыстӕм, цӕмӕй мӕ ныртӕккӕ ныхас кӕнӕм не мзӕххонтимӕ дӕр ма мӕнӕ нӕ Министерство промышленности баныхас кодтой, цӕмӕй уӕлӕ бинон заводы райдайой мӕнӕ лампочкӕтӕ, лампӕтӕ аразын, ахӕм завод скӕнын. Ма дзы кусын райдыдтой, ома ӕртӕккӕ цалцӕг кӕнынц. Ма фӕсног аз, ӕвӕццӕгӕн дзы байгом кӕндзысты куысты бынӕттӕ дӕр ма куысты уавӕртӕ дӕр. Ӕмӕ нӕ фӕнды уӕд дарддӕр, цӕмӕй мӕнӕ нӕ хъӕуты дӕр филиалтӕ гом кӕнӕм уыцы заводтӕй афтӕ, ууыл дӕр куыст цӕудзӕнис. Ӕмбырды рауад чысыл быцӕу дӕр. Бынӕттон цӕрӕг аххосджын кодта районы ӕмӕ хъӕуы разамынд зӕххытӕ нӕзакъонӕй кӕй байстой, уый тыххӕй. Фӕсидтысты йӕм сабыргай ӕрдзурыны тыххӕй, фӕлӕ ныхас нӕ рауади. Ныууадзут уыцы кълӕустӕ ӕмӕ кӕрӕдзиуыл фыссут. Худинаг уын нӕу? Хохаг лӕг кӕрӕдзиуыл кӕдӕм фыссут кӕрӕдзиуыл? Постоянно письмотӕ фыссут кӕрӕдзиуыл. Тох кӕнут, цӕмӕй Ирыстоны хӕхрӕбынты дарӕм фос. Ӕмӕ уыцы фос махӕн буроны хизӕн фадӕттӕ нӕм нӕй. Цӕмӕй мӕнӕ стур фос дарӕм уымӕн, фӕлӕ дарӕм фос хӕдзарӕй сӕгътӕ, дусгӕ сӕгътӕ. Ӕмӕ нын цӕттӕмӕ рауадзӕн нӕй. Мӕнӕ семӕ куы нӕ уайна, уӕд нӕ нӕ хъӕу чи уой байдзаг ис китӕй. Маргӕ та сӕ ничи кӕны. Стӕй мӕ фарсмӕ ма Ефинский хӕдзар кӕй фехӕлдтой, уый ӕрдӕгконд ӕрдӕгхӕлд хӕдзар. Мӕ уыцы хӕдзармӕ ӕз ӕмӕ Джанайтӕ стӕм тынг хӕстӕг. Ӕмӕ йол исчи мӕнӕ тамако куы баппара, нӕ, уӕд цыппар хӕдзар нӕ, фӕлӕ фондз хӕдзары цъыбыртты сыгъд бауыдзыстӕм. Мӕ кӕд гӕнӕн уӕд ма уыцы уавӕрмӕ дӕр фӕкӕсут, мӕ йе уыцы хӕдзар халгӕ ракӕнӕм, йе йын исты бакӕнӕм. Фыццагдӕр мӕнӕ уыцы хӕлд хӕдзар, уый хъӕуыхицау ам и, мӕ мӕнӕ цыбыр рӕстӕгмӕ ӕркӕсдзыстӕм, кӕд ын стыр фӕрӕзтӕ хъӕуа, уӕд ӕй иннӕ азмӕ сымгъуыд кӕндзыстӕм. Кӕд ссарӕм ахӕм адӕймаг, кӕцы йӕхи хардзӕй райхала, цӕмӕй бюджеты дӕр уыйбӕрц фӕрӕзтӕ нӕй, ӕмӕ дзы кӕд искӕй хъӕуа уыцы зӕххы бынат, уӕд ӕй йӕхи хардзӕй райхалын кӕндзыстӕм. Фӕлӕ куыйты тыххӕй куыйтӕм марӕн нӕй закъонмӕ гӕсгӕ. Ис сын ӕрмӕстдӕр ласӕн питомникмӕ. Фӕлӕ Эдик мӕнӕн бады хъӕуыхицау, ӕрбацӕуӕд мӕм ӕмӕ ссардзыстӕм уыйбӕрц фӕрӕзтӕ. Кӕд дӕргъвӕтин рӕстӕг семӕ куыст нӕ цыди, уӕд уыйбӕрц ссардзыстӕм, цӕмӕй уыцы фарста алыг кӕнӕм. Афтӕ загътай, сӕгътӕ дарӕм, зӕгъгӕ. Уӕхицӕн сӕ дарут, ӕви исты пайда дӕр кӕнут, ӕхсырӕй кӕнут, сбирӕ сӕ кӕнут, ӕмӕ мах та фӕкӕсдзыстӕм. Скӕнут фермерский хозяйство, йӕ личный подсобный хозяйство, но фӕкӕсдзыстӕм ӕхцайӕ дӕр, хизӕнтӕй дӕр, амал ма гӕнӕн цӕмӕй уа, уымӕй. Мах мӕнӕ стӕм Уӕллаг Мызурӕй хъӕуӕй, ӕмӕ нӕм иу йӕди курдиат сымахмӕ. Девяностые ӕзты нӕм йӕд скодтой лини, бетонный хорз лини. Фӕлӕ хӕдзӕрттӕм ӕй нал подключить кодтой, рӕстӕг не акодтой. Ӕмӕ телхъӕдтӕ сты ӕртӕккӕ тынг ӕвзӕр уавӕры. Нымбыдысты мӕ дымгӕ гыццыл дымгӕ куы вӕййы, уӕддӕр кӕм тер рахау, кӕм сӕ хъӕуы та сты пенсионертӕ, зӕронд устытӕ. Чи сбыра телхъӕдтӕм, уый нӕ мын йӕ дзӕбӕ йӕхӕдӕг дӕр зоны схауа. Иумӕ дыууӕ хатты нӕ дзырдтам. Ӕмӕ нын уымӕй баххуыс кӕнут, цы фӕуӕм. Хъӕдӕй ӕркӕнӕм, уӕлӕ нӕхӕдӕг ӕркодтам иу телхъӕдтӕ, мӕ бирӕ нӕ лӕууынц махмӕ хъӕд. Ма ӕмбийынц уайтӕккӕ дӕр. Ӕмӕ иу нын ёз фарста, ёмӕй нын баххуыс кӕнут. Иннӕ та фос дарӕм, ӕмӕ нын угӕрдӕнтӕй ӕртиссӕдзгаймӕ цыппарссӕдзгай азтӕ чи кӕрды, уыцы угӕрдӕнты мах гыццылӕй байдтам кусын. Ныр Дзугкойтӕ дӕ лӕппу дам уӕлӕ йӕ аразы фермӕтӕ, уый куыд раст у? Телхъӕдты тыххӕй дын мӕ бон ахӕм дзуапп раттын у. Ис баззади ма районы цалдӕр ряды участокы, кӕцытӕ никӕмӕ хауынц. Мӕнӕ ацы аз цы бакуыстам, закъонмӕ гӕсгӕ цӕмӕй искӕмӕ лӕвӕрд ӕрцӕуой, уый тыххӕй сӕ хъуамӕ фӕугъич кӕнӕм. Мӕнӕ ацы аз сӕ сывӕрдтам учеты, мӕ сӕ ратдзыстӕм обслуживающей организацимӕ. Моди фӕстемӕ баныхас кӕндзыстӕм, цӕмӕй уын сӕ ногӕй баивой. Ӕр хизӕнуӕттӕн та мӕ хоскӕрдӕнтӕн ӕр Дзугкойты лӕппу уый цы аразы нӕ, уый йӕхицӕн сӕ нӕ аразы, уый дӕр сӕ адӕмӕн аразы, уыцы фос дары адӕмӕн. Фендзыстӕм ӕй, уӕ зӕххытыл ничи исы, ӕмӕ зӕй куыд зонын, афтӕмӕй Ходы дары фос, ӕмӕ Ходы йӕ зӕрды уыди дарын. Мӕ фӕндаг дӕр ын ххуыс кодтам, цӕмӕй базондзыстӕм ӕй, цӕмӕй сымах ма бахъыгдара, уый. Ӕз дӕр мӕхӕдӕг куыд загътат, афтӕ аскоймаг дӕн, уӕлӕ гыццыл уӕлдӕр уым схъомыл дӕн. Ме нӕ хъуыды кӕнын, цӕмӕй исчи ссыди нӕ хъӕумӕ, мӕ нын телхъӕд ныссуагъта, йе нын дон рауагъта, йе нын фӕндаг скодта. Зиу-иу ракодтам сабат хуыцаубоны, мӕ нӕхимӕ фӕндаг дӕр скодтам, телхъӕд дӕр ныссуагътам, мӕ нӕ хъӕумӕ кастыстӕм нӕхӕдӕг, нӕхӕдӕг хъӕубӕстӕ иумӕ. Уый иуылдӕр хъуыды кӕнӕм, мӕ чидӕриддӕр афтӕ кӕна, ӕмӕ иумӕ афтӕ зиумӕ рацӕудзысты, мӕнӕ уын алхъӕу куыд бакодтай, афтӕ, уыдонӕн ӕххуыс кӕндзыстӕм алцӕмӕй дӕр. Материалӕй дӕр, хӕтӕлтӕй дӕр, цыдӕриддӕр хъӕуы, уый газ хабар бакӕндзыстӕм. Зӕрӕмӕджы гидроэлектростанцӕ арӕзт ӕрцыд Мызуры скъолайы цур. Электрон ӕмӕ магнитон уылӕнтӕ сывӕллӕттӕн зиан хӕсдзысты ӕви нӕ, уый тыхсын кӕны поселочы цӕрджыты. Республикӕйы разамынды ныхӕстӕм гӕсгӕ гидроэлектростанцӕ ӕнӕниздзинадӕн зиан нӕ хӕсдзӕн, фӕлӕ хъуыддаг раиртасынӕн хъӕумӕ ӕрвыст ӕрцӕудзысты сӕрмагонд специалисттӕ. Уавӕр сбӕрӕг кӕндзысты ӕмӕ хатдзӕгтӕ адӕмӕн фехъусын кӕндзысты. Хицӕн фарстатӕ уыди фӕсивӕдмӕ дӕр, баст уыдысты ӕрыгӕттӕн спортивон къордты уавӕртӕ саразынимӕ ӕмӕ куысты бынӕттӕ байгом кӕнынимӕ. Бузныг уын, зон ӕмӕ бирӕ спорткомплекстӕ сарӕзтат, фӕлӕ мӕнӕ тагъд Мызуры спортзал кӕсдзынӕ ма сцӕттӕ и. Уым хъӕудзӕн тренертӕ дӕр. Бузныг уын, зон ӕмӕ мӕнӕ Аланийы конкурстӕ дӕр проводиться кодта ӕмӕ нӕхи Мызурӕн та куыд, ну, Мызуры стӕм Ёсфарстайӕн ратдзынӕн. Спортзал бацалцӕг кӕнӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ дзырдтӕ куыст цӕуы нӕ, Таймураз? Мӕ тагъд рӕстӕджы саразӕм, саразӕм, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Ӕмӕ нӕ Таймуразӕн дӕр бар кӕнын, уӕхӕдӕг дӕр ӕм кӕсут, уый тыххӕй ма ӕхцатӕ кадавар сты. Ме фенут, цӕмӕй йӕ дзӕбӕх саразой, афтӕ. Ӕмӕ и фӕстӕ ӕркӕсут, ӕмӕ дзы цы хъӕуа тренертӕ, уыдон дӕр сӕвӕрдзыстӕм уӕд штатты. Машукы руаджы рамбылдтон грант, кӕцы кӕны хъӕдӕрмӕгимӕ архайдзыстӕм школа художественного ремесла, кусдзӕнис районыл, ахуыр сӕ кӕндзынӕн. Мӕ мамӕйы фӕдыл. Кӕмӕй аразыс, кӕм? Бурон. Еме кӕд бурон аразыс, ма дӕм уӕлдай фӕкӕсдзыстӕм ноджыдӕр. Уый тыххӕй ма чидӕриддӕр мӕнӕ ам хох хӕхбӕсты кусӕн бынӕттӕ араза, уымӕн алцӕмӕй дӕр ххуыс ӕрцӕудзӕни. Вот давайте этот Хайдарбек, где Хайдарбек, вот министр промышленности, давайте с Министерством экономического развития вы возьмите на заметку этот проект и всячески им помогите. Дыууӕ азы фӕстӕ хъуамӕ скуса Мамысоны курорт. Куыстытӕ райтынг кӕныны тыххӕй ныртӕккӕ архайд цӕуы сӕрмагонд проект саразыныл. Ахсджиаг хъуыддаг уал у коммӕ электрон тых бауадзын. Уымӕн ӕмӕ ма Мамысонгомы уазӕгдӕттӕ саразыны тыххӕй 2002 азы федералон бюджетӕй нӕ республикӕйӕн ратдзысты хца. Уадзын дзы райдайдзысты ӕфсӕнбӕндӕнтыл фӕндаг дӕр. Арӕзтадон мадзӕлттыл хардзгонд ӕрцӕудзӕн 100 милуан сомы. Ныртӕккӕ куыст цӕуы проектмӕ инвесторты ргом раздахыныл, фӕлӕ уыцы хъуыддаг дӕр, цӕмӕй райрӕза, уый тыххӕй хъӕуы адӕмы ӕмбарындзинад. Йӕ ацы рӕстӕг цыдӕриддӕр кусын, йӕ ууыл тох кӕнын, цӕмӕй уыцы курорт арӕзт ӕрцӕуа, уый. Уый уыдзӕни бирӕ куысты бынӕттӕ мӕнӕ ацы комы чи цӕры, уыдонӕн, фыццагдӕр. Фӕлӕ мӕ фӕнды иу, цӕмӕй зӕххытыл мачи хӕлӕф кӕна ӕмӕ Арсены зӕрдӕ макӕуыл худа, уый. Ӕртӕккӕ адӕм фӕлӕбурдтой, ӕз дӕр дзы зӕхх райсон, ӕз дӕр дзы зӕхх райсон, ӕмӕ нӕ курорт кӕ аразой, цӕмӕн ӕй балхӕной, уый. Афтӕ ахӕм хъуыдытимӕ адӕм куы цӕуой уырдӕм, уӕд нын ницы ратдзысты капектӕ. Искӕй зӕххытӕ дзы куы уа, искӕй зӕххытӕ ӕмӕ искӕй зӕххытӕ ӕлхӕнын куы хъӕуа уыцы курорты тыххӕй. Уӕд ын ӕппындӕр иу капекк дӕр нал ратдзысты Мӕскуыйы. Мӕ уый тыххӕй хъуамӕ зӕххытӕ уой, уымӕн кӕм аразӕм курорт, уыцы зӕххытӕ хъуамӕ уой уӕгъд. Дарддӕр гостиницӕтӕ куы аразӕм, уӕд сӕ дӕтдзыстӕм табуафси. Бауадздзыстӕм ток, дон, газ, алцыдӕр бауадздзыстӕм, еуырдӕм туристический городок кӕм уыдзӕн, уым. Ӕмӕ йӕ уым чи араза, уыдонӕн алкӕмӕн дӕр ратдзыстӕм бар. Медцентры уыдтӕн Беслӕны ӕмӕ дзы ис ахӕм ног зӕрдӕйӕн ног хос кӕнынц электролазерӕй ӕмӕ йӕ уыцы хос ам махмӕ нӕ кӕнынц, аппаратурӕ нӕй мӕ квотӕ исын хъӕуы мӕ цӕуын хъӕуы ӕвӕццӕгӕн, Астраханмӕ, Мӕскуымӕ, Ленинградмӕ. Мӕ кӕд министр ам ис здравоохранение, уӕд мӕм фарста ахӕм ис, кӕд уыдзӕн уыцы аппаратурӕ махмӕ ӕмӕ цӕмӕй ма адӕм йӕ сӕхи дзӕбӕх кӕной ӕмӕ искуыдӕм ма цӕуой. С 19 по 2024 год будет переоснащение значительно наших кардиологических отделений, сосудистых центров и отделений. И компьютерные томографы будут заменены, и магнитно-резонансные, и ангиографы появятся новые. То есть возможностей в наших республиканских учреждениях будет больше. То же самое ожидает и Бесланский центр. Но сразу скажу, что все равно останутся такие виды патологии, которые требуют направления больных в федеральные клиники. У меня сын больной, и мне надо в Москве кровь сдавать в генетическую лабораторию. Это обойдется где-то 120 тысяч. Я один анализ ему сделала, он мне обошелся 28 тысяч. Ему диагноз полностью не ставят. Без этих анализов его в больницу не ложат в городе. И... Хорошо, давайте сейчас замминистра здравоохранения здесь. Давайте вы... Если нужны деньги, почему без денег не делают анализы, я не знаю. Давайте разберитесь. Если же нужны деньги, тогда напишите заявление сейчас на помощь материальную и поможем вам. У нас в зале есть возможность заниматься животноводством, и чтобы мы скачкообразно зимой не уходили для экономии кормов, вот мы просим эту дорогу, там буквально дорога 3 километра. Мы сейчас объединяемся в кооператив, поэтому у нас объемы по поголовью увеличиваются. Мы сейчас стали производить сыр, масло и топленое масло. Я сказал, кто будет в горах работать и держать скот, производить для наших горожан мясо, молоко, сыр, масло экологичное с наших гор, всем будем помогать. Ӕрмӕстдӕр ма нӕм ис уӕлмӕрдтӕ. Ӕмӕ уыцы уӕлмӕрдтӕм махӕн нӕ бон цӕуын нӕу зымӕг у. Ӕмӕ иуӕй курӕг стӕм, цӕрджыты кой дӕр нӕ кӕнын, ноджы сахуыр сты фистӕгӕй цӕуын дӕр, дӕлӕмӕ дӕр, уӕлӕмӕ дӕр, фӕлӕ нын уыцы фӕндагӕн феххуыс кӕнын. Ӕппындӕр нын амал куы нӕ уӕддӕр цы сараздзыстӕм, Мӕирбег? Вот тарелка, давайте мы дорогу на Нижний Сгид надо сделать, и вот на кладбище, вот куда Мэрбек сказал, давайте мы дорогу сделаем. Но только так, чтобы мне не стыдно было потом приезжать сюда. А ездить мне часто приходится. Тагъд рӕстӕджы Мызуры сӕвӕрдзысты банкомат. Хъӕуы цӕрджытӕ уыцы хорзӕхмӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Республикӕйы разамонӕг сын зӕрдӕ бавӕрдта хъуыддаг алыг кӕнынӕй. Иннӕ хорз хабар та ма уыимӕ Мызуры скъола сбӕрӕг кӕндзӕн йӕ юбилей. Ацы азы ӕххӕст кӕны 100 азы. Кадджын мадзалмӕ бацӕттӕ кӕныны тыххӕй сӕм республикӕйы сӕргълӕууӕг йӕхӕдӕг фӕкӕсдзӕн. Как только Зарамаг ГЭС закончит, они обещали дорогу сделать, как здесь сказали, да, в школе. И за это время мы школу подготовим, то, чтобы нам не стыдно было принимать ваших выпускников. Моей школы, к сожалению, уже нет в Галоне. Давайте я вложусь в вашу школу тоже. И мы вместе, вместе, вместе подготовим этот праздник. Пригласите всех своих выпускников. Сам тоже обязательно приеду и вместе отметим ваш юбилей. Ӕргом ныхасгӕнгӕйӕ цӕрджыты уавӕрыл ӕрдзурын ӕмӕ адӕмимӕ иумӕ хъӕуты цард фӕхуыздӕр кӕныныл архайын, уый уыди ӕмбырды нысан. Ахӕм мадзӕлттӕ арӕзт ӕрцӕудзысты ӕппӕт районты дӕр. Ацы къуыри ма Битарты Вячеслав ӕмӕ хицауады уӕнгтӕ бабӕрӕг кӕндзысты Уӕллаг Фыййагдон. Ирыстойнаг разамонӕджы куыстадон балцыты пъланы уал ӕппӕты фыццаг сты хӕххон хъӕутӕ ӕмӕ лыггӕнинаг фарстатӕ фылдӕр кӕм сты, уыцы цӕрӕн пункттӕ. Кусӕм ма иумӕ, о хорзӕхӕй, мӕнӕ куыд загътон, афтӕ. Нал дӕр куыд бакуыстой, иумӕ куы уа гӕнӕн, уӕд рамбырд уӕм иумӕ, ма скӕнӕм зиу ӕмӕ бакусӕм иумӕ. Кусын кӕй фӕнда, уый фарс алкӕй фарс лӕудзӕн. Ӕртӕ стыр арфӕ кӕнын, бузныг кӕй ӕрбамбырд стут, уый тыххӕй. Уӕ цӕрӕнбон бирӕ уӕд дзӕбӕх ут.